wastad wedi ffansi bod ar gefn motorbeic. Wel, mi ges i gyfle ychydig ddyddiau yn ôl, yn anffodus doedd o ddim yn symud ar y pryd. Dwi ddim wedi pasio prawf motorbeic, ond yng Nghaergybi o'n i tu allan i ysbyty Penrose Stanley ar gefn motorbeic hyfryd iawn o'r enw Elsa 2 i roi sylw i lansiad gwasanaeth newydd Beiciau Gwaed yn y Gogledd Orllewin. Wel, ni rheini o'ch chi sydd ddim yn gwybod, mae Beiciau Gwaed Cymru neu Blood Bikes Wales yn elusen sy'n ers rhai blynyddoedd yn cynnig gwasanaeth cludo gwerthfawr iawn i'r NHS ar draws Cymru. Ond mi oedd yna un rhan o'r jigsaw ar goll, y Gogledd Orllewin, oedd yr unig ran o Gymru lle nad oedd y gwasanaeth yma ar gael. Rwan grŵp o wirfoddolwyr sy'n reidio beics Beiciau Gwaed Cymru ac yn codi yr arian sy'n angen i redeg y gwasanaeth. Mi garion nhw bob math o gynnyrch rhwng ysbytau o waed a plasma i sampla neu ddogfennau meddygol. A hynny ar amser, ar frys ac wrth gwrs am ddim. A maen nhw'n arbed ffortiwn i'r NHS, fydda fel arall tu allan i oriau gwaith i staff cludo i hunain yn gorfod talu taxis neu couriers eraill am y gwasanaeth yma, neu hyd yn oed ddefnyddio yr heddlu neu ambulance. So on behalf of the people of Anglesey and North West Wales, can I thank the enthusiastic bikers for ensuring that we too, like the rest of the country, can now benefit from their kindness.